The Hiligaynon word bata means young in English. Let us have the example sentences for the Hiligaynon word bata or young. Bata pa siya para mag-asawa. Bata pa siya para mag-asawa means he or she is still young to get married. Bata means young, and then asawa, mag-asawa is like to get married, mag-asawa. So bata pa siya para mag-asawa, bata pa siya para mag-asawa. Ang mga bata nagadalagan sa plaza. Ang mga bata nagadalagan sa plaza, it means that the children are running in the plaza. So bata is a child. So mga is like the plural marker. So mga bata, it means children. Dalagan is like run. Nagadalagan is running. And then a plaza is a plaza or a park. So ang mga bata nagadalagan sa plaza. Ang mga bata nagadalagan sa plaza. Bata nga babayi ang nagapanilhig. Bata nga babayi ang nagapanilhig. That means a young girl is sweeping. So babayi is a girl, bata is young. So bata nga babayi is a young girl. Bata nga lalaki is a young boy, lalaki. Panilhig means to like sweep the floor in a way. So bata nga babayi ang nagapanilhig. Bata nga lalaki ang nagapanilhig. Bata pa ang akon utod pero maalam na. Bata pa ang akon utod pero maalam na, which means my sibling is still young but already smart. Utod is a sibling, and then maalam is intelligent or smart, pero is but. So, bata pa ang akon utod pero maalam na. Bata pa siya para mag-asawa. Ang mga bata nagadalagan sa plaza. Bata nga babayi ang nagapanilhig. Bata pa ang akon utod pero maalam na. So that is for the Hiligaynon word bata, which means young in English.